AIFAESA halo inspesaun no sosializasaun ba negosiante sira ne'ebé fa'an hahán iha night market. Autoridade Inspesaun Fiskalizasaun Atividade Sanitária no Alimentár, sábadu ne'e halo fiskalizasaun direta ba negosiante sira ne'ebé mak fa'an hahán iha night market iha Timor Plaza, ho objetivu atu halo diseminasaun informasaun kona-ba ijiene ba negosiante sira iha fatin ne'ebé refere. Inspetora Jerál AIFAESA, Odete Vegas hateten, atividade ne'ebé mak ekipa AIFAESA hala'o ne'e atu fó hanoin ba negosiante sira kona-ba oinsá prepara ai-han ne'ebé moos ba konsumidór sira, inklui mós ijiene ba fatin negósiu nian. Buat sira haree iha TP ne'e. Objetivu tanba saida maka AIFAESA hanoin katak eventu sira hanesan ne'e importante atu disemina mós informasaun ne'ebé maka liga ho papél AIFAESA nian. Liuliu kritéria saida maka komersiante sira ka ou restaurante sira tenke tau iha fatin molok sira hahú hala'o sira-nia atividade. Tantu ba sira-nia an, tantu ba preparasaun fatin ai-han ne'ebé mak sira atu serve, fornese ba ita-nia konsumidór sira. Atu nune'e sira mós bele garante katak ai-han sira ne'ebé mak sira prepara, ai-han sira-ne'e seguru, la kontamina, no iha ijiéniku ida ne'ebé maka apropriadu i hahán sira-ne'e bele iha kondisaun ida ne'ebé saudavel. Odete Vegas hatutan iha tempu badak AIFAESA sei hala'o fiskalizasaun ba negosiante sira ne'ebé mak fa'an tabaku no mós transporte ne'ebé mak tula hahán iha kapitál Dili. Aleinde ne'e, AIFAESA mós sei servisu hamutuk ho parte autoridade seguransa hodi bele hala'o atividade refere. Agora ba oin ne'e ami sei halo fali ba iha tabaku. Tabaku ilísitu sira-ne'e, ne'e hahú ho divulgasaun informasaun iha merkadu sira. I depois tuirmai ami sei halo mós ba kareta sira ne'ebé mak tula ai-han sira. Ita-boot sira haree dala barak, sira tula ikan sira-ne'e, sira tau de'it iha kareta laran. Sira la tau iha fatin ne'ebé mak konserva. Entaun, ami-nia planu tuirmai maka ba iha sigarru ho karetas, ho transporte. Ne'e ami sei servisu hamutuk ho PNSIC, SIC, autoridade munisípiu. Tanba ita ko'alia kona-ba sigarru, ita ko'alia ona kona-ba krime. Se krime ne'e kompeténsia liu ba iha polísia sira-nian. Tuir Dekretu-Lei númeru 43/2023 kona-ba rejime infrasaun administrativa kontra ekonomia no seguransa alimentár no estabelesimentu sira ne'ebé mak komete krime infrasaun, sei selu koima mínimu dolar 250 ho másimu dolar 75.000. Lúcio Correia, GMN.